Halo teman-teman, ketemu lagi di Gemintang Art. Kali ini kakak ingin mewarnai pesawat nih teman-teman. Oh iya, yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe ya teman-teman, agar channel ini bisa berkembang lagi. Nah, ini bagian bawahnya sudah kakak warnai warna hijau teman-teman. Lalu sayapnya kita warnain warna oranye ya teman-teman. Nah, seperti ini. Nah, nanti kalian bebas ya untuk pilih warna sesuai dengan keinginan kalian. Nah, untuk sayapnya ini kakak warna orange dan warna pink. Nah, bagian atas pesawatnya ini kakak warnain warna hijau tua teman-teman. Seperti ini. Jika ada yang keluar-keluar, kalian bisa hapus dengan rapi ya teman-teman. Nah, ini sayap atasnya kakak warnain warna pink teman-teman. Sampingnya juga, lalu baling-balingnya di bawah juga kakak warnain warna pink. Untuk kacanya kakak warnain warna krem nih teman-teman. Kalian bebas ya nanti pilih warna kesukaan kalian. Nah, ini sudah hampir jadi teman-teman. Wah, keren sekali ya. Kemudian ini langitnya teman-teman. Backgroundnya kakak warnain biru muda teman-teman. Seperti ini ya. Kalian bisa coba lagi di rumah. Ini kakak warnain seluruh bagian backgroundnya dengan warna biru muda teman-teman. Karena pesawat sedang mengudara di langit ya teman-teman. Seperti ini. Sudah hampir selesai nih teman-teman. Sedikit lagi. Oke, kita tambahkan awan-awannya teman-teman. Serta matahari. Nah, seperti ini teman-teman.